No ta muchu tempu pasá na Aruba, kaminda ku a tuma lugá alrededor di si no ta dos pa tres ebento ku famia di Alicia Kock organisá pa asina tambe buska su salud aki na Hulanda. Pero pa un tempu nos no a tende nada mas di nan i nos ke sa kon a bai ku e aktividatnan, kuantu sèn a loke a rekoudá i un poko di update di e ebentonan ku nan a tene na Aruba. Aki na Hulanda nos a kombersá ku e tata di Alicia Kock, nan a yega kaba i ta buskando e salud di Alicia aki na Hulanda. E aktividat ta bai hopi bon, hopi bon, nos a haya basta fondo i E comunidad di Aruba a yuda nos hopi bon, ke men nos a sera total den e tres actividadnan, pasobra ta tin na parking lot di Macorima School y ta tin un tambe cu nos a participa na Lien Songs, antobra esun ultimo tabata Centro di Bario Noord, ke men esey ta esun cu Tio George a yuda nos organisa esey, antobra den e tres nos a sera un 18 mil. 700 florin. Ke men ku esei no tabata nos meta pa yega e suma ei, nos kier a yega un tiki mas ku ta falta 7600 total, ke men pa nos a sera e plaka kompletamente, pero ya, nos no a logr'é, nos no a logr'é, pero nos ta hopi kontento mes di lokual ku nos a haya kaba si, pasobra ta danki na esei nos a yega Hulanda tambe awe, ke men. Mi ta gradesí kompletamente na e komunidat di Aruba ku a yuda nos, komersiantenan, sponsornan, tur hendenan ku ta involukrá den ku koperá pa Alicia rekuperá. Kier a pidi nan hopi hopi danki. Nos ta bon, nos ta na Hulanda, Alicia yega na ora, ke men kier a dis update boso ku nos ta bon na Hulanda. Sí, awor ta e proseso pa buska salud di Alicia ku ta bayendo bon tambe pasobra na Aruba tambe pakiko nos a bin Hulanda diripiente sin avisa nada pasobra dor ku el a bira un tiki malo un par di tempu pasa ei por ta un tres siman pasa pasobra dia 26 nos a yega Hulanda oktober antobra i ora nos a disidi di bo sa ku e plaka nos a bula bin Hulanda di bia pasobra ku e ta ta sinti su kurpa un tiki straño el a sinti malo. Anto nos a yega riba djadumingu, anto ora djaluna kaba m'a hib'el e hospital, m'a regla tur e kos na via na Aruba. Yega bai hasi su tèst, e tèst sali malu, tèst sali malu, pero danki Dios ku e su spesialista traha kuné di biaha pam pam, awoki e ta hopi hopi mas mihó ke men. Di awoki e prosedura tin ku sigui, e tin ku haya su tratamentunan, e tin ku kuminsá su terapia. E tin ku haya un hasta un psicólogo tambe pa kombersá ku esa. Papa papa ta un psicólogo pa pele pero e mester un un profeshonal tambe no. Ke men asina ei asina ei ta bai. Alicia tin ku keda biba aki bou. Alicia no por bai Aruba bèk. Ke men ami si tin ku bai bèk mi tin mi kosnan pa fix nada mi tin mi trabou pa mi bai. Keda kla kuné tambe ke men mi tin ku bai bin i mi ta kere tin famianan di mes ta bai koperá ku nan ta bin val in. E ta sinti el hopi bon, e ta sinti el hopi safe, e ta sinti el ku akinan si e ta haya ayuda, e por haya ayuda ke men nan sa kiko kiko e tin anto nan sa kon pa solushoná lokual ke tin tambe. Asina fe a serká nos tambe na último momento anto nan a bin yuda nos pa kubri ku e gasto médikonan ke men mi ta hopi gradesidamente na AZV tambe ku tambe a sali duna un man. Nos a haya lugá temporal pa keda anto nèt pa kolmo awe nos a Verhuis pa un otro tambe ke men nos ta riba e bon kaminda, nos ta riba e bon kaminda, Alicia ta safe kinanan i e tratamentunan ku ta bai bin tambe ta no muchu fásil p'ele pero mi ta kere e por e por dominá nan. Sí, semper ta keda falta no, semper bo ta keda falta pasobra ni si bo tin ni si bo tin 30 mil florin mes bo ta kambi'el na euro, e euro ta bira chikitu. I m'a ripará tambe ku ora ku nos yegada kinan a bai kinan bai aya bo ta weta ku tur kos a subi di preis, tur kos a bira karu, transporte, kuminda, tur e kos ta nan ta gasto no anto e ta kosta plaka, e ta kosta plaka anto ya si. Si tin hende ku ainda kier yuda nos of ke hasi donashon ke kone nan por hasi libremente na e kuenta di CMB ku mi ta kere hopi hende tine kaba. Ta tata di Alicia Kok, aki na Rotterdam, Hulanda. Kaminda ke lo konta un poko di e update di e eventonan ku nan organisá na Aruba y asina komunidat tambe por sa. E no solamente komunidat pero komersiante, pues komersio, hendenan ku a yuda kontribuí, hasi donashon, sa ku e plaka pues lokual nan a kontribuí ku nan a yega aki na Hulanda. P'e ofisina di 24 ora dot com situá aki na Madre Patria Hulanda, mi nòmber ta Brian Koolman. No lubidá ku nos ta e promé den notisia.